Dan semoga Allah subhanahu wa ta'ala menghancurkan sehancur-hancurnya para pelaku pembantaian 6 syuhada pengawal kami dan yang memerintahkannya, serta para aktor intelektualnya juga yang merestuinya, dan semua yang terlibat dalam pembantaian sadis dan brutal tersebut secara langsung maupun tidak langsung. Allahumma dammirhum tadmira waqtulhum badada wala tughadir minhum ahada ya qawi ya matin ya muntaqim amin ya rabbal alamin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Al Godi, sekarang ada warnanya loh, baju koko habaib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back, selamat datang lagi di channel Babe Aldo bersama gua Babe Aldo, YouTuber rakyat biasa yang tetap santuy, tetap sehat, dan alhamdulillah di jalan. Kopi gue di mana, Jeng ya? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bi nabi wa ali. Salam revolusi akhlak, semangat revolusi akhlak. Semoga akhlak kita jadi lebih baik hari ini dibanding kemarin. Panjang umur, perjuangan, merdeka, Allahu Akbar. Salam sejahtera bagi seluruh rakyat Indonesia dimanapun kalian berada. Semoga kalian semuanya dalam keadaan sehat walafiat, tidak kurang suatu apapun. Dan mudah-mudahan kalau ada yang sakit dari kalian itu menjadi sakit penghapus dosa, penambah pahala, sakit yang insya Allah segera disehatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam sehat yang manfaat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah guys, malam ini kita mau ke Empang Bogor, makam keramat Empang Bogor. Ada acara apa dak? Khataman Quran malam 21 di Empang Bogor. Alhamdulillah itu kayaknya bakal rame banget, luar biasa. Para pecinta kebaikan, para pecinta habaib ngumpul tiap malam 21 Ramadan untuk khataman di Empang Bogor ya. Dan alhamdulillah malam ini insya Allah kita ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk bisa berhadir di Empang. Mudah-mudahan kita semuanya dapat keberkahan dan insya Allah dapat pahala, Allah ampuni dosa. Dan yang paling utama adalah Allah catat nama kita, nama keluarga kita dengan kehadiran kita di Empang ini. Insya Allah di dunia dikumpulkan bersama orang-orang soleh, dan insya Allah sampai di akhirat juga bersama orang yang soleh. Amin ya rabbal alamin. Udah nggak usah lama-lama, langsung kalian simak. Allah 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 Allah. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar.
أكبر الله أكبر الله أكبر ألا يا صاح يا صاح لا تجزع وتضجر وسلم للمقادير كي تحمد وتجر شهر الله يا رمضان شهر الله يا رمضان شهر الله يا رمضان بالقبول والغفران شهر الله يا رمضان شهر الله يا رمضان شهر الله يا كريم ما ارتكبنا من الحرام اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم
قربة تمسك بكل الولاية كل حاجة تنقضي كل حاجة تنقضي في الحرب سلام عليك يا لا تأخذه اللهم اجعلهم بداء لهم وبكاكا لهم وعلما لهم وسترا لهم وحجابا لهم ونجاة لهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم اللهم اجبر انتصارنا وصالح اعمالنا وانت راض عنا اللهم اغفر وتقبلنا على الصراط يا الاخره علمنا من الدنيا جاي علينا المولى لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم كما هيك علينا كما علينا سيدي وسندي سمعتي سبحان ربك سيدي وسندي الحافظ المسند الحبيب عبد الله بن عبد القادر رضي الله تعالى الحمد لله رب العالمين سيدي وسندي الامام الحبر الحق الامام القادر بن عبد القادر رضي الله تعالى فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين فاتحة مغفرة للذين بالهدى والمقام الحبيب الإمام الكتب الحبيب عبد الله بن مسعود الوقاص رضي الله تعالى عنه وإلى حضرة صاحب القدر والمقام الحبيب الإمام الكتب الحبيب بن محمد بن طاهر الحجاج رضي الله تعالى عنه بهما وفرعهما وجميع سلسلتهما ومن انتسب إليهما ومن نسب عليهم أجمعين dan Allah Ta'ala yang terjadi fil jannah. Ayo pasang iklan produk jualan kalian di Babe Aldo Official Channel dengan jangkauan ke ratusan ribu penonton. Insya Allah omset melonjak hingga 3 kali lipat. Konten iklan Anda akan tayang di 2 akun utama YouTube Babe Aldo dengan ratusan ribu penonton selama 5 hari berturut-turut, dan juga akan tayang di Instagram dan juga TikTok Babe Aldo. Harga 500.000 untuk pemasangan 1 kali iklan, tayang 5 hari berturut-turut. Untuk kerjasama pemasangan iklan, hubungi WhatsApp ke 0812 8385 8736.